Dadiko teo zay. Dadiko teo zay tandrignesa zagnambara. Ranomasony nirabaraba tamin'izy ny tantara. Dadiko teo zay nigagagna fa tsy aky magnangimeva. Tovolahy jiaby nagniry firaka ampotope fagneva. I dadiko teo zay sora naturel tsy nila pantalon. Jimsline nagnarakengy vegny pantalon. Dadiko teo zegny maro tovolahy nagniagna. Robe magnaboaka forme ceinture migifigny amin'ny vaniagna. Io ataoko mitandriegny za karaha variagna. Tsy mavandy anao dady io za nametraka fagnontaniagna. Zafiko izy fiainagna mandalo ny loso. Zafiko dady atsika olombelogno tsy miofo. Na lany gara double mal fa niany kalikaly tsy lany na mofo. Tsy niany tsy amare zafiko izy atsika tsy maintsy ho jofo. Niravandy nalamatra safosafo tagnaty lefa niany na rokoroko. Angano ty hoe zaho tsy nilefa trombakaka tsy navozo maso antoko. Somondrara midegny na rangitry tendrony nosolondro tsy nampahazo. Aba niany ty nagifigna korsazy fa tsy mboako baranjely nataono nalazo. Niravandy fagneva na paso na itsoitso black rose nanjary vadibe tsy misaraka. Mena da fotsy jiaka mirakaka koa sendra herignandra raiky tsy naharaka. Nitsikomoky moramora i dadilahy nangala koragna. Io koa ataoko mitandregny miringiringy magnolotro tolagna. Zaho teo dadilahy panjaka ny kilandagny ny koezagna. Be galon be diplômy jolahy tamin'ny fanagna ampahaizagna. Teny anglais, russe, italien, français, arabo, allemand heny nanongono. Fa niany ty erika tragno izy mikaria. Lunetiko igny aia volagniny nefa ramasony tsy azonyono. Togno miteky angovo koa mideky. Fa agny teteky nanjary olo no mampiseky. Mamindra raikaraiky tantagny ny karaha tsaiky. Hafatra dadiko dadilahiko teo zegny nirignan'olo momojo manonga zamany.